Hoffman. Ela ngitsina itako aminay zay. Ela pero ngitsina itako aminay zay. Dimy taogny sivy volagny nengako tamina izay. De nagnafatry aba nagnafatry endry mendry tsara anao hoy izy taminay. Atanin'olo fa tsy akaikinay anao lavitragny na eno anigny zandry kelinay tafitomagny ny fomban-draza sedinao nangata sodrano reo akamasipa sy foiko nanganoano fitadiava mazaka magnirake imaro lavitry ny masakaiky ny foko marare atanin'olo ategna dakora tamagna manimanigna matsiaro agny amy tanàna atanin'olo ategna dakora tamagna mbola hoavy agny avao fa mbola mikarama. Kitikinay kuinge la mahitagny la machine mandalo amy lalambigny mandrosirosy ny aiko la mahitagny taxi brose mandalo amy arabe igny la yaho tonga amy tanagna da amaly babero mama sy maintsy tonga agny auro fa mbola amy karama mbola hoavy amy tanagna. Atanin'olo ategna dakora tamagna manimanigna matsiaro agny amy tanàna atanin'olo ategna dakora tamagna mbola hoavy agny avao fa mbola mikarama. Ty managna rô ty aody agny mba siaro nareo namana sy tabaka biady eka rô. Antanin'olo ategna dakora tamagna manimanigna matsiaro ny agny amy tanàgna antanin'olo ategna dakora tamagna mbola hoavy agny